Manipur da lairiba private hospital singna Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana Pmjay gi health card asi matam khara chatnararoi haibadagi scheme asigi beneficiary oiriba patient party singna pendaba fongdorakli loinana health card asi bu athuba matamda amuk hanna chatnahanbiyo haina mari leinaba authority singi pukning chingsilakli Tongan ba hospital sing da hojik kidney dialysis tauriba patient singi imung manunggi miyoi kayana Manipur Press Club ta laktuna makhoi gi wakadasi paumi singi khuthangda makhoi gi pendaba si fongdorakhibani Imphal gi kwa kaithal dagi hojikna private hospital amada kidney dialysis tauriba patient amagi loinabi amana dialysis tauba haiba si sel yamna changba maramna Pmjay gi health card chatnararoi haiba si patient party da aduki matik thamoi shokningai oi Patient party singi marakta nongmagi chara talaga hingnabasu yauri haiba wafam fongdorakpaga loinana laingaki mari lainaba authority na health card asi private hospital singdasu makha tana chatnaba yanaba thabak laukhatpiyo haina appeal tawrakli Panbe yabadi Manipur gi oina Pmjay scheme asi laingaki maikaidagi reimbursement pirak tabadagi Association of Healthcare Providers of India Manipur chapter na matam kharagi oina chatnararoi haina laukthokibani Kachi kai maka khita agadi akhoi yam thina waba phibam dane ba huji oidoi che chahi sina amani khatang tawraga tha amani khatang tawraga na basi kaino to bosu natabani na chahi je sang tawrakpani na seida chahi 13 suba mi bho yauri ba aduna yam thina awaba phibam do oi aduduna ka che yahanbiu matung ta na seida kakpasi tawbi ganu CM card hana paijarami aise ado CM card che PM on thopane ba CM card tawringai matam dadi adum kaisumta kaino tawde huji chu CM di adum tawri ba aduga PM sidane ba chahi ma hena paisa thaduroktre haidana koije mathang isyamda muk tawrame tribida muk tawrame ngamaktre ba hostan singje paisa je diu thammaga tawrokpache Wednesday ga Saturday ga tawjabani sibodin nangi aduga tangtra tuki matungda kari oidoino do khangdre ba koije awa ba ngaktani amana tawrisingje koina nara abani na